Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен студире Екатерина Фомина. Сывлӑх сунатӑп сире пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шалу курӑмлӑ пулмалла. Республикӑра ӗҫ укҫине пытарса тӳлекенсене хирӗҫ кӗрешеҫҫӗ. Хӑнасене ял сывлӑшӗ тата ӗнесем килӗшнӗ. Патӑрьел районӗнче йӑлана кӗнӗ Кокель пленэрӗ иртет. Юр тӑрӑх каякан ишме те пултарать. Шупашкарта харсӑрсем хӗллехи техникӑпа ӑмӑртрӗҫ. Ҫулла пуҫланӑранпа республикӑра 11 ҫын ҫӗлен сӑхнипе шар курнӑ. Ҫиччӗшӗ халӗ Шупашкарти васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн больницинче выртать. Унтан пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсен пурнӑҫӗшӗн хӑрушлӑх ҫук. Анчах вӑрах сипленме тивет. Ҫавӑн пекех кӑҫал ачасем те ҫӗлен сӑхнӑран аптранӑ. Вӗсене Шупашкарти виҫҫӗмӗш ача-пӑча больницине вырттарнӑ. Пирӗн тӑрӑхра ҫын сывлӑхне сиен кӳрекен хура ҫӗлен тӗл пулать. Унӑн наркӑмӑшӗ юна, нерв тытӑмне витӗм кӳрет. Виҫӗ ҫул тултарман ачасем пурнӑҫран уйрӑлма та пултараҫҫӗ. Аслисене хура ҫӗлен сӑхнӑ хыҫҫӑн аллерги ураран ӳкерет. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗленсене тӗкӗнмесен вӗсем хӑйсем тапӑнмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӑрмана кайсан асӑрханса ҫӳремелле. Ҫӗленсем нӳрӗк юратаҫҫӗ, вӗсем шыв хӗрринче, кивӗ тункатасем ҫывӑхӗнче пулаҫҫӗ. Вӑрӑм кунчаллӑ атӑ тӑхӑнсан лайӑхрах. Хура ҫӗлен 15 сантиметр ҫӳллӗш сикме пултарать. Курӑка малтан патакпа сирсе тӗрӗслемелле, пӗрле аллергие хирӗҫ кӗрешекен эмел илсе ҫӳремелле. Енчен те ҫӗлен сӑхрӗ пулсан медицина пулӑшӑвӗ чӗнме васкамалла. Сӑмах май, пӗлтӗр Чӑваш Енре ҫӗлен сӑхнипе 16 ҫын шар курнӑ. Чӑвашсен пӗрремӗш профессиллӗ художникӗ Алексей Кокель ҫуралса ӳснӗ Патӑрьел районӗнчи Турханта халӑхсем хушшинчи 11-мӗш пленэр вӗҫленсе пырать. Кӑҫал унта яланхи пекех Раҫҫейӗн тӗрлӗ хулинчен, Украинӑпа Беларуҫрен килнӗ ӳнерҫӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Пӗр вӑхӑтрах Патӑрьелти искусство шкулӗнче вӗренекен ҫамрӑк художниксем те пысӑк маҫтӑрсем ҫумӗнче ӑсталӑхне ӳстереҫҫӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫӗнӗ анекдот ҫӳрет. Пӗр вырӑнта хытса тӑракан тӗлӗнтермӗш ҫынсене инҫетрен курнӑ турхансем пӗр-пӗринчен мӗнле этемсем вӗсем тесе ыйтнӑ пулать те, пӗлекенсем ҫынсем мар вӗсем, художниксем тесе хуравланӑ. Шалкӑм ҫумӑр ҫӑвать-и, хӗртсе хӗвел пӑхать-и, вунӑ кунлӑха пленэра пухӑннӑ ӳнерҫӗсемшӗн юрӑхсӑр ҫанталӑк ҫук. Чикӗ леш енчен килнисемшӗн уйрӑмах пурте кӑсӑклӑ. Кунти улӑх-ҫаранпа ҫырма-ҫатра, халӑх йӑли-йӗркипе авалтан упранса юлнӑ культури, вырӑнти ҫынсен тыткаларӑшӗ. Анастасия Качина Мускавра пурӑнакан Украина хӗрӗ. Вӑл Чӑваш Енре пӗрремӗш хут. Сирӗн патра сывлӑш питӗ тутлӑ, тет вӑл хӑйӗн чечен чечекӗсене кӑтартнӑ май. Тата ӗнесем ытарайми хитре. Унӑн Харьковран килнӗ ашшӗпе амӑшӗ те Валентинӑпа Сергей Качинсем юнашарах. Вӗсене Чӑваш Ене кайса курма Коколь пленэрне йӗркелесе яракансенчен пӗри, Украина халӑх художникӗ Виктор Ковтун сӗннӗ. Вӗсем пурте хӑйсене Харьков ӳкерӳ шкулӗн вӗренекенӗсем теҫҫӗ. Ҫак шкулӑн никӗсӗнче вара пирӗн ентешӗмӗр Алексей Коколь хывнӑ вӗрентӳ. Репин ҫумӗнче пултарулӑхне туптанӑ чӑваш ҫинчен эпир халӗ те сахал пӗлетпӗр-ха. Кокелӗн ӗҫӗ, унӑн пултарулӑхӗ хӑйӗн Украинӑра кӑна ан юлтӑр тесе, Украинӑра кӑна ӑна ан пӗлччӗр тесе ҫакӑн пек пысӑк ӗҫ туса ирттернӗшӗн эпӗ, паллах, ҫак ӗҫе йӗркелесе пыракансене Владимир Александрович Васильева, Лев Пантелеймонович Куракова питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Урӑх халӑх ҫыннисем пулсассӑн та художниксем, вӗсем чӑваш ӳкерчӗкре чӑваш сывлӑшӗ, чӑвашӑн пурнӑҫӗ курӑнать. Пирӗн пурнӑҫ курӑнать. Авалхи те пур, хальхи те пур. Беларуҫрен килнӗ Николай Бондарчука кунти тавралӑх нимпех те тӗлӗнтермен. Хир-вӑрман, тӗссен курӑнӑвӗ йӑлтах Гродно таврашӗнчи пекех-мӗн. Вӑл Турхан ачисем пысӑк культурӑллӑ пулнине асӑрханӑ. Пурте сывлӑх сунаҫҫӗ, пырса интересленеҫҫӗ иккен. Самартан иккӗмӗш ҫул килнӗ Владимир Башкиров та кунти ҫынсен тараватлӑхне, ыркӑмӑллӑхне палӑртать. Ют ҫынпа сӑмах тупаҫҫӗ, иртсе кайнӑ чухне чарса хӑналаҫҫӗ тет. Ҫарансенче кӗтӳ нумаййи, ялта ача-пӑча чылаййи пурнӑҫа тултарса, илемлетсе тӑрать тет ҫичӗ кун хушшинче тӑхӑр ӳкерчӗк сӑнарласа ӗлкӗрнӗ художник. Ачасене ытти хӑнасем те кӑмӑллани сисӗнет. Ку художниксем патне эп икӗ ҫултанах килнӗ, халь тӑххӑрта. Сана кашни ҫулах ӳкеретчӗҫ-и вара вӗсем? Ҫук, ман аппине. А, кӑҫал сана та ӳкерес терӗҫ пӑх-ха. Аха. Савӑнтӑн-и вара? Савӑнтӑм. Мӗншӗн савӑнтӑн-ха? Мана суйланӑшӑн. Ӳссен хамӑн ачасене кӑтартап мӑнуксене. Хусантан килекен Зуфар Гимаев аллине турхансем вӑл ҫыракан портретсенче тӳрех палласа илеҫҫӗ. Кӑҫал вӑл ҫавӑн пекех Аслӑ Чементи Тӑхӑрвуниккӗри Нина Мулгачевӑн сӑнарне пир ҫине куҫарнӑ. Хӑй каласа панӑ тӑрӑх, чӑвашсен наци уйрӑмлӑхне вӑл сӑн-пит, тумтирпе йӑлара усӑ куракан япаласем урлӑ мар, калаҫтара-калаҫтара шалти тӗнчене уҫнӑ май кӑтартать. Рамиль Мигранов Ӗпхӳ художникӗпе икӗ ҫул юнашар ӗҫлесе вӗсем турхансемпе тӑванлашсах ӗлкӗрнӗ темелле. Пленэр йӗркине пӑхӑнса пушкӑрт художникӗ те кунти тавралӑха юратса сӑнарланӑ пӗр ӗҫне вырӑнти галерейӑна парнелесе хӑварать. Кӑҫалхи пленэрӑн малтанхисенчен уйрӑмлӑхӗ пур. Пысӑк ӑстасемпе юнашарах Патӑрьелти ӳнер шкулне ҫӳрекенсем ӗҫлеҫҫӗ. Унти вӗрентекенсем республикӑран 100 000 грант илес ӗмӗтпе пурӑнаҫҫӗ. Район администрацийӗ тепӗр 91 000 хушса парсан куҫса ҫӳрекен куравпа тӗрлӗ ҫӗре ҫитсе Коколь ятне ҫӗклеме пулӗччӗ теҫҫӗ. Аслисем ҫумӗнче ӗҫ пулӑхлӑхӗ курӑмлӑ. Ҫак пулӑмӑн пӗлтерӗшӗ ҫулсем иртнӗҫемӗн палӑрӗ-ха. Кашни ӳнерҫӗн хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗ пур. Ҫав вӑрттӑнлӑхсене ачасене кӑтартни пысӑк пӗлтерӗшлӗ япала. Вӗсем ҫавна кураҫҫӗ, хӑйсем ӗҫӗнче, хӑйсем вӗреннинче усӑ кураҫҫӗ, малалла талпӑнма, пысӑк ӗҫсем тума вӗренсе пыраҫҫӗ. Кӑлтӑксене, ҫитменлӗхсене вӗсем калаҫҫӗ, кӑтартаҫҫӗ. Ҫав хушӑрах хамӑр та ачасемпе пӗрле вӗсене те вӗсемпе пӗрле хамӑр та вӗренсе пыратпӑр тепӗр хут. Мӗнле ҫынсем вӗсем? Философсем пекрех. Ӑнланма йывӑртарах вӗсене, но питӗ интереслӗ вӗсемпе. Вӗсем пекех ман ӳкерес килет, чаплӑ пулас килет. Чаплӑ пулас килет? Мӗнле вӑл чаплӑ? Пысӑклансан ман ӳкерчӗксене курсассӑн кӑна Настя Кузнецова ӳкерӗн тесе шутласа илччӗр. Пурӑна киле Патӑрьел тӑрӑхӗнчен Алексей Коколь шайӗнчи пӗр ӳнерҫӗ тухсан та ҫак аслӑ пуҫарӑвӑн тӗллевӗ пурнӑҫланчӗ теме пулӗччӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Вадим Владимиров. Археологсем авалхи мордва халӑхӗ пирӗн тӑрӑхра пурӑннине тӗпчеҫҫӗ. Кун пирки кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Ҫавӑн пекех эсир Атӑл урлӑ кам юр ҫӳренпе ишсе каҫма пултарнине пӗлӗр. Халӗ ҫанталӑк ҫинчен тата реклама пирӗнпех пулӑр. Высококвалифицированные врачи клиники «Дентамед» верны своей работе и неизменно вот уже многие годы отлично выполняют свой долг перед пациентами. Добро пожаловать в клинику «Дентамед». Звоните 55 55 55. Пирӗн килес студире Елена Дмитриева. Ҫанталӑк ҫинчен Дентамед профессиллӗ стоматологи пӗлтерет. Телефонӗ 55 55 55. Утӑ уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче кӑнтӑрла республикӑра пӗлӗтлӗ ҫанталӑк. Ҫил хӗвел тухӑҫпе ҫурҫӗр хӗвеланӑҫ енчен ҫеккунтра 2 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Чӑваш Енре 21-23 градус ӑшӑ, Шупашкарта 21. Атмосфера пусӑмӗ хӑпарать 752 миллиметр. Сывлӑшри нӳрӗк 76 процент таран. Программӑна хатӗрлеме пулӑшаканӗ Мапая компанийӗн хӗрарӑмсен пысӑк виҫеллӗ Ева Графова ятлӑ модӑллӑ тумтир салонӗсен тытӑмӗ. Асатте кил хушши тытать, асанне килӗшшӗ тенӗ ваттисем. Ҫанталӑка сӑнасах тӑрӑр, чипер ҫӳрӗр. День рождения в Еве. Ева Графова дарит 30% на все. Только 5 дней с 17 по 21 июля. МТВ-центр. Лето – самое удачное и выгодное время подобрать для себя новую, удобную, теплую верхнюю одежду из натурального меха. Только на этой неделе с 19 по 23 июля в ДК «Салют» на выставке продажи «Росмех» можно приобрести шубу по выгодной цене со скидкой до 50%, а также оформить кредит или рассрочку сроком до 24 месяцев. Например, норковая шуба за 3000 рублей в месяц. Срок предоставления рассрочки – 24 месяца. Посетители выставки будут приятно удивлены представленным ассортиментом новой коллекции меховых изделий из мутона, норки, лисы, каракуля и других видов меха. Профессиональные продавцы-консультанты помогут выбрать для вас из всего разнообразия подходящую модель по цене, качеству и фасону. Советуем всем модницам заглянуть на нашу выставку-продажу. Богатый выбор моделей от классики до авангардных, широкая цветовая гамма и размерные ряды от 36 до 66. В ассортименте представлено практически все. Ваш выбор – это вопрос вашего стиля. Также предоставляется рассрочка или кредит без переплат. Выставка продажи «Росмех» пробудет в Чебоксарах всего несколько дней. Успеть выбрать подходящую шубку по летней цене можно только до 23 июля в ДК «Салют». Ведь меха всегда пользуются устойчивым спросом. Может ли потолок быть идеальным? Может, если это потолки 21. Натяжные потолки любой сложности и широкая гамма расцветок. Европейское качество, современное производство. Изготовление за один день. Потолки 21. Телефон 684-222. Вы планируете свадьбу? Парк-отель «Лента» приглашает вас в романтичное Заволжье. Красивая природа и свежий воздух. Свадебный шатер на 160 человек. Незабываемая выездная регистрация. Размещение гостей от 2 до 50 человек. Отдельный дом для молодоженов. Летняя веранда, сауна и беседки с мангалом. Парк-отель «Лента». Все для вашего торжества. С 19 по 23 июля выставка «Росмех». На все шубы скидки до 50%. ДК «Салют». Требуются газорезчики, шлифовщики в Подмосковье. Телефон 8 902 287 77 80. В связи с открытием новой радиостанции на постоянную работу требуются менеджеры по продаже рекламного времени. Опыт работы приветствуется. Резюме присылайте на адрес электронной почты маякраdiо@mail.ru. Зарплата по итогам собеседования. Требуются бетонщики в Ухту. Телефон 8 902 287 77 80. Требуется тракторист. Телефон 8 919 665 22 44. Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Аслатиллӗ шалкӑм ҫумӑр сиен кӳнине республикӑра мӗнле пӗтернӗ? Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва Чӑваш радио эфирӗнчи уҫӑ калаҫу кӑларӑмра хускатӗҫ. Студи хӑни гражданла оборона тата чрезвычайлӑ лару-тӑру патшалӑх комитечӗн председателӗ Вениамин Петров пулӗ. Вӑл итлекенсен ыйтӑвӗсене те хуравлӗ. Тӳрӗ эфир телефонӗ 56 19 73. Кӑларӑм ыран 7 сехет ҫурӑра пуҫланать. Чӑваш Енре ӗҫ укҫине пытарса тӳлессине хирӗҫ кӗрешеҫҫӗ. Хӑш-пӗр пӗрлешӳре ҫавӑн пекех уйрӑм предпринимательсем налук тӳлессинчен пӑрӑнса шалӑва конвертра параҫҫӗ. Хысна пухассипе ӗҫлекен службӑра ҫакӑн пек фактсене ҫӑмӑллӑнах тупаҫҫӗ, йӗркене пӑсакансене чӗнсе илсе асӑрхаттараҫҫӗ. Ҫур ҫулта ятарлӑ комисси 200 хут пуҫтарӑннӑ. Унӑн ларӑвне налук тата страхлав пайне тӳлесе татманнисене йыхравлаҫҫӗ. Ҫак тӗлпулусен усси куҫкӗрет. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 400 пӗрлешӳре шалӑва ӳстернӗ е ҫынсене ӗҫе кирлӗ пек илнӗ. Республика хысни вара сисӗнмеллех пуянланнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта иртнӗ черетлӗ ларӑва организаци ертӳҫисене тата уйрӑм предпринимательсене чӗнчӗҫ. Йӗркене ытларах суту-илӳ тытӑмӗнче пӑсаҫҫӗ. Ҫитменлӗхсене пӗтерме вӑхӑт пачӗҫ. Ӗҫпе тивӗҫтерекенсене вара налук служби асӑрхасах тӑрӗ. Ӑҫта ҫынсем официаллӑ мар йӗркепе тӑрӑшаҫҫӗ, шалу ҫав тери пӗчӗк е конвертра тӳлеҫҫӗ, вӗсене тӳрех ҫиеле кӑларӗҫ. Ҫакӑ, паллах ӗнтӗ, пӗтӗм пирӗн халӑхӑнне пурнӑҫне йывӑрлатать. Кайран пенси укҫи илесси те пулмасть тата ытти социаллӑ пакетсем, пакетсем те пулмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ пирӗн ҫак ӗҫ паракансен, ҫак организаци хуҫисен умӗнче палӑртса хӑвармалла, вӑхӑтра ӗҫ укҫине тӳлемелле. Пирӗн законодательство улшӑнчӗ. Ҫак кӑҫалтанпа пирӗн индивидуальный предпринимательсем тата организаци учрежденисем хӑйсен отчечӗсене налоговыйне параҫҫӗ, вӗсем тӳрех кашни уйӑхра, кашни кварталта ҫакна тӗрӗслеме пултараҫҫӗ, ҫак ыйтусене лартма пултараҫҫӗ организацисен умӗнче. Ҫавӑнпа ҫӑмӑлтарах халь ҫак йӗркене тытса пыма. Хӑш-пӗр ӗҫпе тивӗҫтерекенӗн парӑмӗ миллионшар тенкӗпе танлашать. Кун пек чухне налук служби йӗрке хуралҫисене те явӑҫтарать. Саккуна пӑсакансем тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫараҫҫӗ. Ҫак уйӑх пуҫламӑшӗнче Вӑрнар районӗнчи Мӑньял Хапӑс ҫывӑхӗнчи авалхи масарта каллех археологсем ӗҫлеме пуҫланӑ. 2012 ҫултанпа кунта Чӑваш патшалӑх гуманитари институчӗн наука сотрудникӗсемпе пӗрле Мордва Республикинчи Евсевьев ячӗллӗ педагогика институчӗн студенчӗсем тӗпчеве хутшӑнаҫҫӗ. Педагогика университечӗн аслӑ преподавателӗ Николай Мясников пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр Пӑртаспа Мӑньял Хапӑс хушшинчи сӑмсахра хӗрарӑма тата пӗчӗк ачана пытарнӑ вырӑнсене тупнӑ пулсан, кӑҫал арҫынсен вил тӑприсене асӑрханӑ. Этем шӑмми-шаккисӗр пуҫне кунта ҫар ҫынни усӑ куракан япала нумай пулнӑ. Ҫав шутра сӑнӑ, хӗҫ, ҫӗҫӗ тата ытти те. Унсӑр пуҫне куршаксем чавса кӑларнӑ. Унта мӗн пулнине тӗрӗслеме савӑтсене Раҫҫей наука академине ӑсатнӑ. Кӑтартусем кӗркунне пулӗҫ. Археологсем тупнӑ япаласемпе пирӗн саманан пӗрремӗш, виҫҫӗмӗш ӗмӗрӗсенче усӑ курнӑ тесе шутлаҫҫӗ. Вӗсем мордва этносӗ чӑваш ҫӗрӗнче йӗркеленнӗ вӑхӑта палӑртаҫҫӗ. 2012 ҫултанпа 73, кӑҫал вара тӑхӑр вил тӑпри тӗпченӗ. Юр ҫӳрен ҫулла та кирлӗ пулма пултарать. Шупашкарта экстремаллӑ спорт тӗсӗсен иккӗмӗш фестиваль иртрӗ. Спортсменсем хӗллехи техникӑпа Атӑл урлӑ ишсе каҫма хӑтланчӗҫ. Анлӑ юханшыва кам парӑнтарма пултарнӑ? Кун пирки черетлӗ сюжетра. Ҫивӗч чуна ҫӳҫентерекен канӑва юратакансене ҫанталӑк хӗвелпе, вӗри хӑйӑрпа тата ӑшӑ шывпа савӑнтарчӗ. Фестивале хутшӑнакансене Атӑлӑн сулахай ҫыранӗнче питӗ меллӗ пулчӗ. Пухӑннисен кӑмӑлне аквабайкерсем ҫӗклерӗҫ. Куракансем валли ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Спортсменсене хавхалантарма Мари Республикинчи Волжск хулинчи кимӗ клубне ҫӳрекенсем килсе ҫитрӗҫ. Мускаври хӑнасем те пулчӗҫ. Фестивалӗн чи кӑсӑклӑ саманчӗ Юр ҫӳренсемпе Атӑл урлӑ ишсе каҫни. Мари Элти Эдуард Каменец ку енӗпе хӑйӗн вӑйне пӗрремӗш хут тӗрӗслерӗ. Анчах та вӑл 150 метр кӑна кайма пултарчӗ. Ҫапах та ҫакӑ унӑн кӑмӑлне хуҫмарӗ. Тепӗр ҫул валли лайӑхрах хатӗрленӗп, терӗ Эдуард. Чи лайӑх кӑтарту вара Тӑвай районӗнчи Денис Федоровӑн. Вӑл Атӑл урлӑ юр ҫӳренпе кайлӑ-майлӑ ишсе каҫнӑ пӗртен-пӗр ҫын пулчӗ. Фестивале хутшӑнакансене техӗмлӗ пулӑ яшкипе хӑналарӗҫ. Нумай питӗ ҫынсем пухӑнчӗҫ, питӗ нумай регионсенчен, Мускавран та пур кунта, Хусан енчен те, Марийский республикӑран та пур. Участниксем питӗ нумай. Паян пирӗн шыв ҫинче гидроциклсемпе те ярӑнса кӑтартрӗҫ, банансене те туртса кӑтартрӗҫ ӗнтӗ, шыв ҫинчи банансене. Юлашкинчен вот снегоходсем шыв урлӑ, Атӑл урлӑ каҫса кӑтартрӗҫ. Ҫак экстрим фестивале пула пирӗн республикӑна, Чӑваш Республикине пӗлеҫҫӗ, пирӗн пата килеҫҫӗ питӗ нумай регионсенчен. И пире малалла та пӗлсе тӑрасса шанатӑп. Чӑваш Ен кӑларӑмвалли Надежда Александрова, Вячеслав Ильин. Ҫакӑнпа сирӗнпе ыранччен сывпуллашатпӑр. Пирӗн кӑларӑмсене эсир телекомпани сайтӗнче те курма пултаратӑр. Чипер юлӑр.